Ó bái, tíaiyó, tíaiyó, tíaiyó. Uggwá hádis fúno ze. Aijja ki bar? Aijja cúkkurbar no né? E cúkkurbar yiánoré Rosúl sallallahu alaihi wasallame din ibáre bekkúnottún aró fozilot wala din hoiyé. E din yiánor mazé ekkán amoloré beci beci goríbolla Rosúl sallallahu alaihi wasallame añáráre hókum diyé. Yián ki ze? Aiyó hádisor mazé ki hoódde fúni. Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة." Tuáñrar háftar din ókkolor hát dinor bútore bekkúnottún aró fozilot wala din óilde jumar din. "فيه خلق آدم." E din yiánor mazé Allah Rabbul Alamin Adam alaihis salatu wassalamore foida goijjé. E din yiánor mazé Adam alaihis salatu wassalamore Allaye jonnotot golaiyé. E din yiánor mazé Adam alaihis salatu wassalamor hosurir zoriya Adam odde Haware jonnotottún elai diyé. "وفيه النفخة." E din yiánor mazé Israfil alaihis salatu wassalame cíngar mazé fú dibo de, yáni kiyamot óibo de. "وفيه الصعقة." E din yiánor mazé manúic ókkole nafsi nafsi hoiyóre guzoribo de. Jumar din. Toh Rosúl sallallahu alaihi wasallam ahérittu hoódde, "فأكثروا علي من الصلاة فيه." E din yiánor mazé tuáñra mor uore beci beci durud foró, beci beci durud foró. E din yiánor mazé Allar nobir uore beci beci durud foribólla Allar nobiye hókum diyé. Yar baade Rosúl sallallahu alaihi wasallame formadde, "فإن صلاتكم معروضة علي." Tuáñra ze zagattú durud foriba foró, Bormattú, Bangladecóttu, Amerikattú, Ostreliyattú, Malaysiyattú, New Zealandottú, ze zagattú durud foriba foró, Allar nobiye formadde, tuáñrar durudoré Allah Rabbul Alamin mor hañsé foóñsai de. Tóile aiyó ze añára bekkúne durud fori. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صلوا على الحبيب.